Sundiphambanisa ntokukhetha. Umzekelo lula tshomi, ayikhethisi, seyivese yasolveka. Iphi ifowuni yakho? Iphe yam. It's here. Yintoni enye ifuna kum ngoku? Yintoni enye ifuna kum? Iphi ifowuni yakho? Ndikunika Ufuna ntoni ukutya kum? for free. Ebhebheyini yam ndinika utywala for free. Hayi bo, ingokutya Into notywala. ngayo le. Ingokutya notywala. Hayi bo. Wayefuna mna tshomi Awuziva eqaleni. mntasekhaya. Awuziva. Weyena mntu ungazivayo nguwe. Iphi ifowuni yakho? Iphe yam. Ndiphi mna ngoku? Mayekathi. Ndiphi umzekelo? Upha wena, godola wedwa, ndiphi mna? Please khetha. Wena useCape Town mos. Hayi, Cape Town. Bese ngingaliwa nokuliwa ngoba no-Asiphe ngaphuphi sethathekile mina naye akasalawuleki. Wena Mongezi. Mongezi. Ithi mawugathi. Hayi, mbiza mayogathi. Why? Mongezi. Ithi Why umbiza igama le-ID? Mongezi. Ithi mawugathi. Wangatsho uyandifuna. Wathi uzanditshata. Mongezi. Ngizwakala, ngizwakala nkosazana, hayi ngizwakele. Kodwa nje ngiyafisa kodwa ukuthi omalume bazonyathela lapha emagqekeni akini. Since zange ndadeyitha nomntu omfitshane, but anditsho in a bad way ne, but ndizayicinga. So bufuna ntoni kum? Njani babefuna ntoni? Ebendifunile tshomi, ngakubonisa nee-chats zethu. Ubumfunile naye? Ziphi ishet? Buphi Okay. ubufakazi? Ifowuni ayikho kum, but tshomi ebendifunile, anophosa ngaloo Ewe nto. tshomi, asozuxoke, ndiyakwazi ne. Iyalandela Ebekufunile, akasakufuni ngoku. Mongezi, awusandifuni Ithi na? mawugathi. Cela asibizi ngegama le-ID futhi. Ndinomsindo tshomi. Ah, ah, umsindo wakho mawuhle. Ndinomsindo. Mamela. Funeka iyazi uba andisathandi ngoku. Lalela ngithi. Xa kumandi ngathi please. So into endiyibuzayo uMongezi, uyandikhipha okanye awuyandifaka okanye andikhipha? Hayi, awuziva. Usuzoyikhethela wena. Ndiyazikhethela ukuthi mna. uya Wow! noma uyahlala. So xa uyamfuna tshomi lilonke. Uyamfuna Yabona nawe. ndanditshilo ko ndathi indoda emfitshane andiyifuni. Ndandisonqena ezi zinto ke. Yazibona ezi zinto uzenzayo? Hamba kuye. Ndandonqena Hamba kuye zona. emadodeni amade. Washa, Nkosi Mongezi. hamba tshomi. Enkosi. Ungabuyi uzolilela kuthi ke xa Enkosi. ndingakahambeli kakuhle va. Ndiyaqonda mandiphume kuye because uzandenzela i-depression ne-anxiety. So andiyinidi loo nto. Neento ezinintsi engqondweni yam uba ndistreswe ngama-boyfriend. Yityani utywala bam nokutya kwam. Sizawubutya futhi. Hambani. With pleasure, my Simenyiwe darling. mos. Okay, nigcwale ibhafu. Hambe, dade. Andinangxaki. Nam ndizawufumana umntu mayogadi. Andinangxaki. Hamba naye. Suba nodlwabevu. Indoda Bayi girl. ehlonishwa. Bayintombazane, bayintombazane. Angifile ngathi ngikhethe wrong kodwa ishale nje bese ngikuyona laphana bese ngingaliwa nokuliwa.